Kita akan membahaskan pada bab Kitabul Azkar wa Da'awat, kitab yang menjelaskan tentang zikir-zikir dan doa-doa. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, seluruh EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, tengah hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini, insya-Allah. Kita akan membahaskan pada bab Kitabul Azkar wa Da'awat, kitab yang menjelaskan tentang zikir-zikir dan doa-doa. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab asy-syekh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimi muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad darain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Minal ayati qauluhu subhanahu wa ta'ala. Sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran yang menyebutkan tentang keutamaan zikir. Ya, banyak sebenarnya, tapi di antaranya Allah sebutkan di dalam surah Al-Baqarah, Suratul Baqarah ayat yang ke-152. Fadhkuruni azkurukum. Ya, maka kerana itu ingatlah kamu semua kepadaku, nescaya aku ingat pula kepada kalian semua. Wa qala ta'ala uzkurullaha dzikran katsira. Dalam suratul Ahzab ayat 41, Allah sebutkan, hai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah, zikir yang sebanyak-banyaknya. Yang dari makna zikir itu boleh jadi menyebut atau mengingat. Jadi intinya zikir itu adalah menyebut nama Allah atau mengingat nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perintah. Ya, satu perintah daripada Allah kepada hamba-Nya supaya hidup itu sentiasa mengingat zatnya. Allah Subhanahu wa ta'ala juga telah berfirman lagi di dalam surah Ali Imran. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan berbaring. Dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini dengan sia-sia, maka maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari siksa neraka. Suratul Nisa ayat ke-103. Yang tadi surah Ali Imran 191. Ya, fa idza qudiyatis salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Jadi ayat ini menunjukkan ya perintah kepada kita supaya sentiasa mengingat Allah dalam apa jua keadaan. Ya, baik itu dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk dan berbaring. Jadi ayat ini supaya kita menghabiskan waktu kita ini sebenarnya untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadi jangan sampai kita menghabiskan waktu dengan perkara-perkara yang lalai. Banyak sekali ayat-ayat yang menjelaskan tentang supaya kita sentiasa mengingat Allah. Wadhkurisma rabbika wa tabattala ilaihi tabtila. Sebutlah nama Tuhanmu dan beribadahlah kepadanya dengan sepenuh hati. Ya, jadi perintah Allah. Suruh sebut namanya. Ya, dan beribadah sepenuh hati kepadanya. Jadi perintah ini. Ya, perintah supaya apa? Kita jangan menghabiskan waktu umur kita ini dengan sia-sia. Ya, dengan mengingat Allah. Jadi hidup kita ini penuh dengan manfaat dan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, ini makanya sebut nama Allah, ingat nama Allah. Ya, apa jua zikir yang telah diajarkan oleh Nabi SAW, ya kita sebut. Ya, kita ucapkan. Ya, di situ ada pahala, di situ ada ganjarannya. Ya, kalau misalnya ada yang mengatakan, oh, zikir Allah, Allah, Allah misalnya, itu tidak ada manfaatnya. Ya, bagi tahu dia buka lagi Al-Quran. Ya, cek dulu. Ya, suruh kaji dulu Al-Quran. Faham ayat Quran seperti tadi ayat yang saya bacakan. Wadhkurizma rabbika wa tabattala ilaihi tabtila. Allah perintahkan ingatlah atau sebutlah nama Tuhanmu
Ya, nama Tuhan kita siapa? Allah. Betul tak? Kenapa tak ada manfaatnya? Allah sendiri yang memerintahkan kita untuk menyebut namanya Allah, Allah, Allah. Ya. Kalau menurut orang yang sebelah sana, kalau perkataan lafaz Allah itu tak ada manfaat kerana disandarkan dengan sifatnya. Seperti Allahu Akbar, Subhanallah dan sebagainya. Baru ada artinya katanya. Padahal dalam Al-Quran Allah suruh sebut namanya. Ya, suruh ingat namanya. Nama Allah siapa? Nama Tuhan kita siapa? Allah. Ya, sebut ajalah. Ya, makanya ada orang membantah seperti itu, suruh buka Al-Quran. Ataupun di dalam surah Al-Insan sudah disebutkan, wadhkurisma rabbika bukratan wa asila. Artinya apa? Dan sebutlah nama Tuhanmu. Siapa nama Tuhanmu? Allah. Kenapa perlu dilarang? Kenapa tak ada faedahnya? Allah malah suruh sebut nama Tuhanmu pada waktu pagi dan petang. Ya, pagi petang sebut Allah, Allah, Allah cukup. Ya, banyak ya zikir-zikir yang boleh kita amalkan untuk dijadikan wirid. Ya, setiap hari, yang mana itu semua penuh dengan kemanfaatan. Ya, yang mana yang diajarkan oleh Nabi SAW. Kalau bingung, beli kitab Al-Adhkar. Ya, belilah kitab Al-Adhkar yang terjemahan. Kalau tak pandai baca yang Arab, terjemahan ada. Ya, di situ tu banyak sekali hadis-hadis atau zikir-zikir yang datang dari Nabi SAW. Amalkan saja, tak perlu nak ijazah-ijazah. Ya, ini langsung dari Rasulullah SAW. Kecuali mungkin ada zikir yang kita kurang faham. Ya, zikir kurang faham, ini perlu tanyakan dulu bagaimana cara dia, kaifiah dia dan sebagainya. Ya, kalau zikir la ilaha illallah misalnya, ya mungkin ada macam-macam kaifiah. Ya, kalau dijelaskan dalam kitab Hidayatus Salikin pun ya ada caranya, ya. Kepala tu bergerak dari bawah pusat, kemudian ke kanan, kemudian dilontarkan ke kiri. Kan? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau kita tak pandai, tak tahu, ya janganlah buat. Ya nanti pelik pula. Ya, kalau ada guru, mursyid yang menunjukkan, silakan. Ya, kalau nak ya, bai'ah, tariqah. Ya, silakan. Yes, tariqah yang mu'tabarah. Yang memang sudah diakui kebenarannya. Ya. Jadi thariqah ni ya banyak ya, istilahnya kalau guru saya dulu dia tak benarkan murid-muridnya mengikuti thariqah seperti Qadiriyah, Sazaliyah. Ya, waktu belajar itu dilarang. Jangan. Kalau nak ikut setelah habis belajar. Ya, tujuannya apa? Ya, guru kami mengatakan talabul ilmi atau ta'lim wa ta'allum itu juga merupakan tariqah. Jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu itu ya tariqah kami talabul ilmi, menuntut ilmu. Ya, termasuk zikir kepada Allah. Ya, jadi kalau yang sudah menganggur itulah, maksudnya dah tak ada apa-apa lagi, belajarnya dah habis. Ya, jangan hanya bekerja. Carilah jalan bagaimana cara untuk supaya betul-betul boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Caranya begitu, cari guru mursyid yang boleh membimbing ya jasmani dan rohani kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau guru saya yang satu lagi malah pernah diminta amalan zikir, ya, tariqah dan sebagainya. Beliau apa jawaban? Aku itu tak ikut tariqah mana-mana. Tariqah aku ini qiraatul Quran. Ya, tariqah aku ini baca Quran. Tariqahnya baca Quran. Memang setiap harinya beliau tadarus Quran. Itu je amalannya. Ya, manakib dia tak ada. Ya, dalail dia tidak. Ya, yang dia amalkan setiap hari tadarus Quran. Ya, memang dia guru Al-Quran, ya Al-Hafidh. Jadi amalannya itu
Ya, baca Quran. Nah, itu termasuk thariqah juga yang dijadikan aurat, ya, wirid. Jadi setiap hari itu dengan berzikir, dengan membaca Al-Quran. Kemudian wa minal akhbari qauluhu sallallahu alaihi wasallam, dan sebahagian daripada hadis-hadis yang menjelaskan tentang keutamaan zikir adalah yaqulu qaulu sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu azza wa jal ana ma'a abdi ma dzakarani wa taharrakat fi syafatahu wa taharrakat bi syafatahu. Nabi SAW telah bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, ini hadis Qudsi, aku bersama hambaku selama ia ingat padaku dan kedua lisannya bergerak menyebut namaku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyar ta'a fi riyadil jannah falyakthir zikrallahi azza wa jalla. Nabi SAW bersabda, siapapun yang ingin bersenang-senang di taman surga, maka perbanyakkanlah zikir kepada Allah Azza wa Jalla. Ini ya, jadi hadis Nabi yang menunjukkan tentang keutamaan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang banyak mengingat Allah, sudah pastilah pemilik kita ini akan mengingat kita sendiri. Ya, bayangkan, ya, ibaratnya, ya, orang yang baik dengan kita, sudah tentulah kita akan balas dengan kebaikan. Ya, kalau kita selalu ingat kepada Allah, bukan berarti Allah tak ingat hamba-hambanya, tapi kan beza. Ya, berbeza dengan hambanya yang tak pernah ingat kepadanya, dan juga dengan hamba yang ingat kepadanya, kan berbeza. Ya, walaupun hambanya itu syirik, musyrik, kafir sekalipun, tetap Allah ingat dengan diberinya rezeki. Tetapi kan berbeza dengan orang yang sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun rezekinya sama-sama banyaknya, tapi kan nilainya itu berbeza. Dari sudut keberkatan, ya, kemanfaatannya itu lebih. Ya, berbeza dengan orang yang sama sekali tak pernah mengingat Allah, walaupun hartanya melimpah ruah, ya, berbeza. Tiada keberkatan, tak bermanfaat dan sebagainya. Begitu juga Nabi SAW, ya, memberikan khabar gembira kepada kita bahawa, ya, siapa yang ingin bersenang-senang di taman surga, maka perbanyakkanlah zikir kepada Allah. Ya, cari zikir-zikir yang mudah dan boleh kita amalkan secara istiqamah. Ya, jangan cari yang banyak-banyak tapi buat sekali, banyaknya tak buat. Begitu. Ya, seperti tadi lafaz Allah, Allah, Allah. Walaupun hanya satu lafaz, pendek, tapi diamalkan, didawamkan. Ya, diistiqomahkan. Ya, dibaca terus, dimanapun kita berada, baca. Ya, itu lebih baik daripada kita zikir yang panjang, tapi kadang-kadang buat, kadang banyaknya tak buat. Begitu. Ya, cuba. Ya, makanya kalau orang yang sedang nazak, ya, orang yang sedang sakit, ya, sudah ada tanda-tanda kematian yang menghampiri, ya, janganlah kita susahkan dia. Suruh sebut la ilaha illallah juga, ya, walaupun susah nak sebut, cukup sebut Allah, Allah, ya, supaya lisannya atau hatinya itu ikut lafaz Allah, Allah, meringankan dia. Takutnya apa? La ilaha, berhenti terus mati. Itu yang kita takutkan. Kalaulah memang lancar fasih dia punya lisan la ilaha illallah, silakan. Tapi yang kita khawatirkan begitu. Ya, takutnya tak habis. Sampai ilah, nafasnya pun habis. Itu yang kita takutnya. Takutnya termasuk golongan orang yang ini, ya,
hilang tauhidnya. Makanya ajar cukup. Ya, ketika dah nazar, susah nak mengucap Allah, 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 Allah. Begitu. Ya, jangan gengsi lah. Jangan merasa ya ahli zikir, maksudnya nak semua zikir diamalkan, tidak. Ya, cukup. Ya. Kalau saya itu yang utama-utama saja. La haula wala quwata illa billah 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. Kemudian apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah 100 kali. Cukup. Ya, satu hari itu bangun malam, zikir yang diamalkan itu aja. Kemudian apa lagi? Ya, istighfar, astaghfirullah, astaghfirullahalazim innahu kana ghaffara, astaghfirullahalazim innahu kana ghaffara. Ya, yang penting istiqomah. Ya, zikir begitu. Ya. Carilah zikir yang pendek, yang mudah dilafazkan, tapi pahalanya besar. Sebagaimana Rasulullah SAW telah ajarkan kepada kita kalimatani habibatani ilar rahman, 2 kalimah yang disenangi oleh zat yang maha ar-rahman. Khafifatani alal lisan, ringan atas lisan kita untuk mengucapkan. Thaqilatani fil mizan, dan 2 kalimah itu dapat memberatkan timbangan kita besok di padang mahsyar. Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Banyak kan? Dah tahu fadilahnya, besarnya begitu. Dapat memberatkan timbangan kita besok di padang mahsyar. Ya, ketika kita dihisab oleh Allah, boleh memberatkan timbangan kita. Ya, diamalkan. Dah tahu kelebihannya begitu, ya diamalkan. Ya, begitu. Apalagi kalau zikir kita dengan membaca Al-Quran. Ya, kita jadikan tadarusan Al-Quran itu sebagai wiridan kita setiap hari. Itu lagi utama. Ya, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran, kata Nabi SAW. Ibadah yang paling utama bagi umatku adalah membaca Al-Quran. Ya, jadi dawamkan, ya, teruskan dengan membaca Al-Quran. Ya, ditargetlah 1 hari 1 juzuk. Kalau tak mampu 1 hari 1 muka surat cukup. 20 hari 1 juzuk. Ya, diistiqomahkan. Ya, zikir yang paling utama itu adalah membaca Al-Quran. Kemudian Nabi SAW pernah datang, ditanya tentang amalan apa yang paling utama. Beliau menjawab, qala Allahu faqala anta muta wa lisanuka ratbun bi dzikrillahi azza wa jalla. Beliau menjawab, amal paling utama adalah engkau meninggal dalam keadaan lisanmu basah dengan menyebut nama Allah Azza wa Jal. Ini paling utama ini. Ya, makanya tadi saya sebutkan, ya, kalau ada orang yang sedang nazak dan sebagainya, kalau boleh diajarkan, ya, dipimpin, dibimbing lisan mereka ini dengan menyebut nama Allah Azza wa Jal. Allah, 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 seterusnya. Ini termasuk amalan yang utama. Meninggalnya dalam menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bersabda lagi, qala Allah tabaraka wa ta'ala, idza dzakarani 'abdi fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Wa idza dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin mim mala'ihi wa idza taqarraba minni
shibran taqarrabtu minhu dhira'an. Al-hadis. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, ketika hamba-Ku mengingatku di hati, maka aku mengingatnya dalam zatku. Ketika ia mengingatku di sebuah perkumpulan, maka aku mengingatnya di perkumpulan yang lebih baik dari perkumpulannya. Ketika ia berusaha mendekat padaku satu jengkal, maka aku mendekat padanya satu zira'. Ya, ini bagi orang yang ingin mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita mengingat Allah di dalam hati kita, Allah mengingat kita dalam zatnya. Ketika kita mengingatnya di dalam sebuah perkumpulan, ya, di dalam majlis-majlis zikir, ya, Allah mengingatkan kita dalam perkumpulan yang lebih baik. Ya, maksudnya apa? Allah tunjukkan pada malaikat, kumpulan malaikat. Allah kenalkan kita pada hamba-Nya malaikat-malaikat itu. Itulah hamba-Ku yang sentiasa mengingat aku, menyebut nama-Ku. Begitu juga, ini istilah saja ya, ibaratnya. Ketika ia berusaha mendekat padaku satu jengkal, Allah lebih dekat lagi daripada kita, lebih daripada sejengkal. Ini ya. Di antara asar ini kalam para sahabat, Qaulul Hasan, telah berkata Al-Imam Hasan Al-Basri, Az-zikru zikrani zikrullah azza wa jal, baina nafsika wa baina Allahi azza wa jal. Ma ahsanahu wa a'zama ajrahu wa afdalu min dhalika zikrullahi subhanahu indama harramallahu azza wa jal. Imam Al-Hasan Al-Basri, seorang tabi'in, beliau ada dua bentuk zikir. Ya, ada dua bentuk zikir kepada Allah azza wa jal. Zikir kepada Allah azza wa jal antara hatimu dan zat Allah azza wa jal. Zikir ini sangat bagus dan sangat besar pahalanya. Tapi yang lebih utama dari ini adalah ingat Allah Subhanahu wa taala di sisi hal-hal yang diharamkannya. Jadi ada dua. Pertama, kata beliau, memang fokus zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi hati kita fokus zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah ingat kepada Allah, ya, tentang masalah haramnya yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Maksudnya mengingat Allah daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Itu lebih baik daripada zikir, ya, ketika kita fokus hati kita semata-mata kerana Allah. Ya, seperti ya, ingin melakukan suatu perbuatan yang dilarang oleh Allah, mengumpat dan sebagainya, tapi waktu itu dia ingat pada Allah bahawa perkara itu haram untuk dilakukan. Walaupun mengumpatnya itu ya di dalam hatinya sendiri, orang lain tak dengar. Ya, jadi disitulah keutamaan, ya, diberi keutamaan lebih daripada zikirnya itu memang semata-mata zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak lagi contoh-contohnya. Fadilatu majalisil zikr, keutamaan majlis zikir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffat bihim al-malaikatu wa ghashiyatuhumur rahmah wa dzakarahumullahu ta'ala fi man 'indah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah sekelompok kaum duduk bersama berzikir kepada Allah azza wa jalla kecuali mereka dikelilingi oleh para malaikat, diliputi dengan rahmat, dan Allah menunjukkan mereka pada malaikat yang berada di sisinya. Jadi ini keutamaan majlis zikir. Jadi kalau ada majlis zikir yang kita temui, duduklah sebentar.
Ya, walaupun hanya sebentar duduk, kerana di situ penuh dengan rahmat yang mana Allah ya utus malaikatnya berkeliling di majlis tersebut. Ya, apalagi mereka mendapat doanya para malaikat. Ya, duduk. Termasuk majlis zikir adalah majlis ilmu. Ya, kerana di dalam ilmu itu sendiri ya merupakan bentuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana di dalamnya dibacakan ayat-ayat Al-Quran, di mana di dalamnya dibacakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu termasuk majlis zikir. Ya, makanya rugi bagi mereka yang tidak mau hadir dalam majlis zikir. Ya, begitu juga majlis-majlis zikir yang bersama-sama beramai-ramai, baik di masjid ataupun di surau ataupun di rumah-rumah. Ya, datanglah. Ya, majlis zikir tahlil misalnya. Ya, termasuk zikir lah. Ya, kalau kita nak tahu, ya, walaupun katanya majlis tahlil itu tak ada di zaman Nabi, apa masalahnya? Kalau kita lihat di dalamnya itu penuh dengan kebaikan, ya, tiada ada larangan di dalam Al-Quran dan hadis. Kenapa kita nak larang daripada dilaksanakan? Ya, kita tahu bahawa majlis tahlilan itu, istilah orang Melayu tahlilan, isinya kan bacaan Al-Quran, ya, tahlil la ilaha illallah, baca tahmid alhamdulillah, baca tasbih subhanallah, baca takbir Allahu akbar dan sebagainya, baca salawat, kemudian berdoa bersama di dalam satu majlis. Ya, yang diadakan, dimulakan oleh para ulama-ulama kita. Ya, apakah itu perbuatan yang tak baik? Ya, padahal pemikiran mereka para ulama ini supaya umat Islam itu paling tidak seminggu sekali mengingat Allah. Biasanya pihak masjid buat majlis zikir ini pada malam Jumaat. Ya, majlis tahlil setiap malam Jumaat, bacaan Yasin pada malam Jumaat. Ini sudah menjadi kebiasaan dari ulama-ulama kita dahulu. Menunjukkan bahawa ulama kita ni pandai untuk mengajak orang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, belum tentu kita ni seminggu ingat Allah Subhanahu wa taala. Belum tentu kita seminggu ni baca Quran, betul tak? Paling tidak malam Jumaat itu ada satu waktu khusus. Kita tahu, oh, malam Jumaat, apalagi malam Jumaat itu Sayyidul Ayyam, ya, penghulu segala hari yang penuh dengan keberkatan dan pahalanya berlipat kali ganda. Jadi ulama kita ini mengumpulkan manusia supaya kembali mengingat Allah. Ya, itulah cara mereka mengumpulkan umat manusia supaya terus mengingat Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ada majlis zikir-zikir seperti itu, jangan kita, oh, itu bid'ah, Nabi tak pernah buat. Itulah cara mereka para ulama untuk kembalikan umat manusia supaya terus mengingat Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuannya. Ya, belum tentu kita ni ya seminggu itu ingat Allah. Balik kerja dah penat tidur. Belum tentu qiyamul lail, betul tidak? Ya, belum tentu kita balik rumah buka Quran, baca Yasin paling tidak. Ya, malam Jumaat itu tahu, oh, kat masjid ada baca Yasin, pergilah masjid. Ya, kita ikut baca Yasin. Nah, ini ya jadi perkara baik. InsyaAllah ya Allah jamin ada ganjarannya. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat, faedah dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala atas hadirnya kita di dalam majlis ta'lim ini. Ya, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza ata alayya yaumun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allah azza wa jal fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum." Ketika datang ke atasku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hari yang mana di dalamnya tidak bertambah satu ilmu yang dapat mendekatkan diriku kepada Allah azza wa jal, maka tidak diberkati bagiku pada hari tersebut. Ya, mudah-mudahan
kita yang hadir ya pada awal waktu tadi dengarkan majlis ta'lim ini mendapat keberkatan dalam kehidupan insyaallah. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-'Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.